Yan. Oh. Hulaw ka. Sus. Anong kutsarahin? Kamayin mo na lang. Yan. Oh. Tuon na. Oh. Sabi na. Sige, paspasan mo kaon. Oh, kain. Dali, kain. Wow. Okay. Kabiri din sa bata. Uy! Kain. Kamay-kamayin mo na lang, Bibi. Kamay, Bi. Yan. Kamay mo. Maigi pa yan eh. Oh. Yan, kamayin mo. Nguyain mo mabuti yan ah. Huwag mong kainin, huwag mong lunukin ang lunukin. Nguya-nguya ah. Si Plinky o, gikaon mo na si Pling-Pling. Oo. Pamili mo si Pling-Pling ah. Siya. Busog. Kamay ulit, kamay. Yan. Okay. Kamay. Kamay, Bibi. Kamay, wag yan ganyan. Kamay lang. Very good. Ang Bibi ha. Kamay. Kamayin mo lahat. Kamay. Yun. Very good. Kamay. Yun. Very good. Wow. Oh. Kamay. Oh, wag mo na pakialaman yan. Shh. Oh, kamay. Oh, very